C'est bon. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على محمد. أما بعد، watukufu ikao nde mdungao harumwa ze nyakati zinu, harumwa ze media zinu. Bari mbushilioni usiku wa kheri na djuwa la kheri. Ukaya mamona oze wadjiri tukumizwa pvanu. Harumwa dhwamana wahe parti Orange. Mwana wa namna gani quartier pvanu. Sika mhurungo pvanu. Adoni saka mhurungo. Basi nenda pvanu kwa pvanu. Umusa kwa kaza parti ndrabo, hakaza mndru ndrabo. Shani madhwamana, mhuri madhwamana wahe parti Orange, Masampanga. Munge rikaudja pvanu, ridje rihane katu. Ndrongoo ikao nizambishao harumwa ze réseaux sociaux, nizambishao harumwa baadhwi za wandru ikao ngwambao uka madhwamana wahe parti Orange. Ngamini ukaya ikao ye parti Orange. Baada président mheshimiwa Kiki wahe parti Orange, yapvo dunga ubusedasi. Tunaoba. Sha tsi wandru bahi. Apvo nge izambishiha ya ukaya ye parti Orange, rangu 2016, uhundra 2021, ngwakosioneo, hau ngwakubaliu, hau ngwa wadzima wandru ikao, ndo ufula leo, hau ndo rimwa kotsi. Zi ora kaya, sha baada 2022 weya, kartsu yapvo, azo ndrabo, bali ngarihanao. Bali mdjuwa ngarihanao. Sisi parti Orange, mongoni mwa ze parti nkuu zula mwe ntsi ya Komoro. Yapvo kena ukiri leo, wabuhona zikundi, wana kwa toto. Wende wakentsi, wende ufanya mipango ya mabundjilu, wa mabavu. Waunisa ndrongoo hama ndiyo. Inu parti ikao, inu université ya Orange. Parce que wanadamu wendji wala mwezi, nano watsu wa mwezi wendji wapvira mwe parti inu, wapvira mwe likoli inu. Mongoni mwawo mtukufu ule wa Chai, ngone mheshimiwa gouverneur, ni baraka. Wala pia wapvira mwe likoli inu, inu likoli inu ya ulela, na usomesa, adabu na mastehi, na mdjibali. Apvo kena ukubali, wala kapvatsi mdru paro kubali hadisi hama ndeyinu. Na si wananyasi wendji wa parti Orange. Ngwaaminiwo, ngwa udungoni mwasi ze fikira zinu za pvao pvanu. Ngwa udungoni mwasi eze fikira za pvao pvanu, ukaya sisi, karina udjuwa, ritsuwe mazati yahatru ya leo. Ritsuwe makoti yahatru, rambe ukaya, ngari kartsu kosone, haina zidjuka udjira, ho zidjira amwe yezi, ezi ni yahatru. Omwaswili wa Rais Azali Assoumani harumwa shehidi, ndasi Orange. Ngasi mongoni mwa wandru ikao wadja na funvu kuu. Nasi ngasi mwana ngasi wadzima naye. Ngasi wadzima ne zinu hata 2000 hoho. 2000 hoho. Ngasi wadzima naye. Nika leo ngapvo ukaya ngazipvirao tsi namna iyo, hau ngazipvirao kinyume, sha sisi ngariaminio ya ukaya ezi inu yahatru. Ezi inu yahatru risimbushiya. Riwana. Wala si ndo wanu, subutu zambe. Sisi wandru wa Orange. Rilo mundzani hunu, riwanao kode. Asibabu nde zinu. Riko pvahanu wavumbulwa rishindi riwana. Ridone ze arguments zahatru. Rionisa, kanga wanadamu ikao ngwa wa mwezi mfano kwatsusubutu warongowa. Yo affaire yahawo. Sha ze ndziya za rais wa daula azitrace. Ya unisa wandru wa Rasulullah mwa 2030. Ngarizionao. Sha bashi ngapvo wandru, wandru wa mwezi ikao ngwaziminyao. Kwatsukubuliya, kwatsongeza za waswili, wana zo waswili. Wandru wa ngapvo djuwao. Ndasi ngariko ndo wona nasi ne rais wandru mwambiya zo. Ngaritso lida waswili pvanu. Wandru msafara ya waswili kheri. Rendere mwambiya isi zinu. Kanga wanadamu ikao ngwa ha mwezi inu ngwa karibu nao. Sha ndile ndo kana kungu ni ndrongo mamdu ko zingoni. Kwatsukubali, wala kwatsuhisi, ula mndru usoni, wa hentsi, hau zila ndziya ukaye mwe daula azitrace, ili wandru waswili. Na sisi ngarizambao, sisi parti Orange. Hadjiku ya ukaya ngasi dingoni, hau ngasi wadzima ne rais wa daula. Ngasi wadzima mwa ze assises omkontsi wa mwishiliano wa eze ntsi yahatru, no mkontsi wa mwishiliano wa eze voti za 2024, ngasi wadzima na rais, ngaroka wadzima naye, ngarozipanga, ngaroka wadzima. Apvo nge, mpaka ndapvo, ngapvo zitsayenjesha mnuke mwana mayahaya, yarongo mrongo, ili djo ushinda riwaswili, wana djo waswili. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Holiho ndizo mwanama directeur de cabinet, ancien directeur de cabinet yaeleza. Ntswandza niredjee mwe sujet iyo, sha ngamwandzo nitanabahishe mbapvi, wandru ikao ndo wakaudunga mirongozi yambishiha nyuma dzahe. Mirongozi ikao wandru wendji waelewa hama ndeli zahambwa. Sha ngandzo warekebeshewa waelewe ukana, wola wadjudjuwa hwewa, hakaina mwanadamu ndo hwewa. Udjuwa urongoa no ikao, izo yadhwani yo kandeze ndjema, yo nde kana wandru wendji kwatsuzi wafiki. Ye maha yapvira 2020, 2016, c'est-à-dire 2021, ra assumer ze charges izo, iyo karidjakaza yapvo, ngarendelea hata 2024, ridjendelea hata 2000. Iyo rikubaliane namna iyo, ya Orange ketsi tengwe mbili. Sha ngamwandzo nitanabahishe owa. Waelewe ukana ze ndrongoo zambisha ukana ila coordination ya Bambao yakauhantsiwa, yakaupara wandru wala wakaende wa ze ndrongoo zila, zo ndrabo. Iyo tsi coordination ya Bambao. Wao wandru waparwa nyuma dzaha, ikao wendji wa midji mindrwadjina, e coordination ya Bambao iyo djo bidi kama midji 14 ya kibambao, ikao ina mdji mdzima nguna wandru, wadjihisi ukana wamba Orange, mimi randzi mimi mnde, kapvatsi mndru Bambao yadjo amba kaika ndji, kamwa Orange, kapvatsi, yapvo ika ze ndrongoo zila zambwa zifanyiha, zo zifanyiha, bese yo cellule yakauhantsiwa nyuma dzaha. Sha iyo tsi coordination ya Bambao ya Orange. Coordination ya Bambao ya Orange, kayidjadjo shinda yambwa, eka wo mnde ketsi yapvo, nani handani. Eka Ikoni ketsi yapvo, eka Mkazi ketsi yapvo, eka Mvuni ketsi yapvo, eka Vuvuni kwatsi yapvo, iyo tsi coordination. Umpango wa wandru, wanikiwa ngelelewa fikira, waelewa ukana bese yeka wende yapvo, wadjo urangulwa kwa wandru wakantsi yapvo, wao wakahenda, wende wahe djoto. She Orange ya Bambao. Kwa mndru, harumwa wandru wakantsi yapvo, wadjo shinda djitekeleze, neze carte zinu ngalo wadjuwa wandru walikazo. Ngalo wadjuwa wandru walonizo, waziaminiyo, hali tsena wazidefaiyo. Tsi ha faida ya nafsia, tsi ha faida ya wakati, tsi ha faida ya avenir. Mana sisi ngasina principe na conviction. Principe yahatru, iyo ngiyo harumwa ye mkontsi jimla wahatru, yaani statut, ye conviction, unu mbaki harumwa ye shama la Orange, lirambulwa na malilio, heni mwana wa Orange yashinda yadjihisi ukaya mndru wa utsanga harumwa ye ntsi. Yonge, tsika handza nitanabahishe wandru. Na nitanabahishe wandru waparwa. Kabla waparwa, humala tsu lazimu. Watsahe haraka haraka, waredjei harumwa ye mikontsi normal ya kiparti, ba iyo, tsi luka mndru mdzima hadjo handza ado rambulwa, apvo ngutso parwa wandru mdjini hawo, parwa wandru mirani hawo, wandru wafanye mkontsi, na mimi ana mdje mwone pvatsi tsanu. Iyo kayidjatosha, tsona nikemle, ngamkazo yawo, wallahu a'lam. Ama ndeli, e mwana ma Yahya ya zoni saba, ukaya, utanabahisha ukaya ya parti Orange, ni parti ya watoto wa Pondeo. Ukaya leo hena mndru kudjuwe ya ida dja, ba dja ula. Ni parti ya masiwa. Kwa hata Maore, Ndzuwani, Mwali, ngo yapvo. Zinu nguzifanyishiha wandru ikao wazigargarlaniwo, wandru ikao ngwazitrendeao. Na si ngaridjuwa ngwazitrendeao, sha ngapvo pvahanu duka uwo Paris. Sha zinu, no kila ukile namna inu. Na mwe baba vyontsi pia haina wandru, pia ngwakandza wadje uno usiku wa leo unu. Aso dali sinu. Sha rombia kana mtutule baini ngoma ya ushewa. Waile ukaya Orange, inu parti ya mastehi na adabu. Wala sisa wana simkarti, ula ngapvo djemu viongozi wa unu, mbakana ma jeunes cadres, si karti ma jeunes cadres, kasi ma vieux cadres. Hamwe parti Orange. Wala ngartori yao, wala kapvatsi mndru udjo kahamba kana ari mtwani. Hau msisi mwezala. Unu mkontsi. Unu mkontsi wa kidemokrasi. Waka mikontsi na mishindzi. Iyo ndi yandzo iredjei. Ikentsi harimwa ye parti Orange mwaka yona, ye parti Orange ya 2016, 2015, 2016 mwaka yona. Wandru pia wendjuwao. Mwaiona harimwa ze élections za kanda pvanu tse pia. Izo rafanya. Nintsongesa ye parti Orange, ya mlo parti Orange. Wala sisi karina urasa disini. Ka sisi, Orange. Mimi nde coordinateur, président wa coordination ya Mbadjini. Hama nde ni mwana mayazo ni sababu kabuna ukiri wake mkontsi wa kibambao, ekari Ikoni kwatsi yapvo, Nkazi kwatsi yapvo, Vuni kwatsi yapvo, Vuvuni kwatsi yapvo, tsu mkontsi. Wo mndru apamba hiro hawo, so nda para mndru wa Djwali, apara mndru wa beni Mitsamihuli, apara mndru Mwela, bena Mdjerehali. Sha ka mkontsi wa parti wa Orange, wandru wasi hadaula, ni uona mikontsi ya Orange, namna idungo kaya. Ni uona zinu zo pepea. Zo pepea, mikontsi ya Orange. Apvo si ngaritara shauri ya kaya, sisi Orange, ngasi dingoni mwa ze fikira za mhuu wahe daula. Na si harumwa ze assises, ngasi pvwadzima naye, ngadouzi, ya madele rizifanyao, ngaroporwa na nyasi. Rwa huu, rwa titi, rwa dzadze, ya marengo tsi pia. Wakentsi harumwa mkontsi unu, unu mkontsi wendza baraka. Mkontsi wa undjileo, wananyasi mfikiri maudu ya ntsi yahatru, ni maudu ya eze élections za djoka udja, uwo mkontsi kangu utadjona, leo pia warenge funvu. Na si ngasi munguni mwao, munguni mwao. Wamba wadisi ukaya, pvanu, raisi wahe parti ya roha, oui, pvanu mwanadamu wanu eliwano. Pvanu kabatsila dja tsukwa. Pvanu sisi pia si ngarisa rume. Watufikiri nayi, kapvatsi mndru ufanya siasa dja mbepvoni. Karifanya siasa wanadamu wahisi ibaki ya ukaya. E siasa inu kweli ya Muislamu wo kweli usiasa. Sha ndo ufanya ukweli ya usibuzi na habasibuzi. Habasibuzi. E siasa yo mambo ya mapesa. Kangwana mapesa, mapesa yo utia mndroni, ama yo utie mbepvoni. Kango fanya siasa ndo utia mndroni, ima yo utie mbepvoni. Hina mna ujo, hina mna ujo ifanya. Ka uibali ha ndrabo, na unafiki, na uhadaya wewe, uhadaya woyi. Sha uibali ha ukweli, tumeyafanya siasa. Edi mwana usilamu watowa wasula tahunu. Apvo nge si ngarambao ukaya, sisi parti Orange. Ngarambao ukaya, ngasi dingoni mwa ze fikira za imamu. Riwaswili, opvanu ndzo riwaswili. Iyo mikataba raifanya, iyo mikataba raishi, raisinye, raandzia, kapvatsi namna tukodja maudu redjei dingoni, rambe ukaya la karitsukosone zidjao, sha ngarikosone ezapvira la. Nane zidjao, ngasi pvwadzima ngarikosioneo, ngatsangao pvwadzima, ngarifikiro pvwadzima, e ntsi yahatru ndjo basa uwa, ikeze ze ntsi za maduze za pvondze. Yo nde ritsahao. Naam. Salamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Handani handani, tsikandza nusuka ngasina point mbili muhimu ikao ngari lezari haraka, kama conférence. E point ya handani ni makalima mwananyasi ikao hayamba, harimwa hula bavuni ha. E point ya pvili ndo ukaya, ri ukaya, apvaha karitsi harimwa ye mouvance. Ze point zo zo mbili, ngariziharaya ubikatu. Ukaya ngedjo risa ndani, mimi tsangu hama ame, mdjini Tsandze. Amfikiri hama, eka mi tsi nde chef wahe coordination, sha ntsi hulea. Halafu zo uhoza, holeo djeramba ukaya rapvaha, e parti Orange. Kwatsi ukosione pvadzima ndawo ne mouvance. Donc, yapvo eka mwananyasi ha tromper, mwana mwanadamu ujo tromper. Yapvo ngari mwambiao ukaya, yapvo nakubali uka pvala ha tromper ha. Uka yapvo yeye hatsoka ntso bavuni hahe, hafikiri fikira, kadjala mwananya shawiri. Eka si le we shefu hatru, Mohamed Daoud, katsi membre wahe gouvernement. Yotsi udjoka napvo si karitsi harimwa mouvance. Kweke mba hindru ketsu tosha sha, ngazidjamba, ulo nkangu mwekevu. Donc, yapvo, iyo kena tsone sukana, apvo sisi karitsu unga ze fikira zahe raisi wahe daula, ne mouvance. Donc, sha yapvo, sisi, toujours ngasi upvanda pvala pvapvo hata ridungana, ngayo hata riwaswilishe mbapvanu ye pvahe ya fwalu. Apvo nge yapvo eka leo, uidja wakati, katsi harimwa gouvernement, sha yapvo, iyo ketsonesa hata, eka idja wakati, wewe ngofano, ngwandzo renouveler ze coordination zaho, ngwandzo urenouveler ze cellule zaho, sha ya mndru hamba ze ndrongoo ikao zihusiana na la bavu laho. Haukaya, coordination, uramba coordination ya bavu, bambao mathalan, coordination ya Mahame, sha ika nde parti, apvo ridjo kantsi pvanu, harumwa mdji wa ezi unu, rikentsi rangalie ze instances nkuu, bureau politique, jeune cadre, rione maswala ya hena ndrongoo ikao ngaridjo kafanya. Apvo nge apvo tsikahandza, ntsuhandza nike mle sha tsikandza nionese ukaya, ngasi pvanu, pvanu nda pvala pvapvo, ngasi, e parti nda yinu ngiyo solidaire ndawo ne mouvance, ngiyo solidaire ndayo ne raisi wahe daula hata, pvanu Mnyezi Mungu ikao nde riziki idjo hisa. Sha, karina udjuwa hudja pvasa, ritsuamba ukaya, heni mndru atsodjuwa yambe ndrongoo zahahe. Donc, eka mndru hamba ndrongoo, apvo izo zahahe waye. Eka ngaridjo kahonana, rectifiana, sha, wanu wadodjuwa ukaya zila, kazidjanga nje parti. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum. Mimi ni Faisal Suleiman, mtangazaji wa Al Komoria na Radio Maarifa. Suala langu, tsikandza nielewe, ukaya waka nyumadzaha, watrendolwa ni twaamu, ne waka mawakala. Mawakala wahe Orange waka yapvo, wakaya mamera wahe Orange, warudi waonesa ukaya makalima Mohamed, wayambao Mohamed Daoud nguyadungo direct ikao, waye nde raisi wa hishima wahe janibu ya siasa ya Orange. Tsikandza nidjuwe. Hodja hanyu pvanu, mkahudja mdjunganize na zila, hau mkahudja mharaye ka, tamadeni mwaharaya, e makalima yao, wayatekeleza ka Mohamed Daoud nge pvwadzima nao. Enyi nyi nganyi pvwadzima na Mohamed Daoud wamwe makalima yanu. Montsi. Ndrudi nielewe tsena, ya ukaya, eba wala wapvewa, hwamba ukaya, rangu 2020 pvanu henda, ezidjo djiri harumwa ezi. Na sadika ndeze ndrongoo zidjo pangwa ni gouvernement, kwatsina jukumu. Wadjakana haki holiho mndru ri hwala wama kangena waziri, hange harumwa wizara, itsanganya pvwadzima ifanya gouvernement. Nde masuala mayili nakandza nipase uhakika. Na, handani ndo ukaya, suala la handani ukaya, Mohamed Daoud pvanu yaliyo ngo bongo, tsi Mohamed Daoud waye she, tsi Mohamed Daoud tsi nde Orange yahe she. Ye Orange piya hayina mwana wa Orange, na mndru wa Orange, na mndru mdzadze, na mndru koko piya, ngwadungao harumwa ze habari zinu. Apvo ka leo, e raisi wahe parti Orange, hadungu ze ndrongoo zinu, hadungu zambwa djana, ni zambwa juzi. Iyo tsi matandjabu. Tsi matandjabu, ke djeli ke pvatsu peka kudunga ze ndrongoo zambwa piya. Tsi leo kama wakaudjunganya ne makalima ndo naye. Ka iyo wazamba. Izo yakarongowa iyo wazamba. Djeli ke mzambo pvanu pvanu zisi, ngadjunganyao ne makalima pvaye yamba, ungushiyo, wano liyo. Sha twamu nde mkalimani wahe parti, yapvo hayina yahamba wanikiwa amri yambe. Amba ukaya, eka amba twamu nde mkalimani wahe parti. Sha tsa ukaya, e parti, eka ngarando rambe ndrongoo, usundjile na sontsi piya. Hama ndeli mwana masadu saba. Mashefu ma coordinateur wa mabavu, uparwa, uparwa, upiya udja kantsi, wamba ze ndrongoo ngenda hambe. Sasa tsodjuwa kari tsika directeur cabinet ministre de l'intérieur kuna roha. Unelwa, na msuda kesi na bikana djau kadha, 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 la, si namna hiyo. Wami kontsi. Wami kontsi. Na Mungu mwene suala la ulo ka mi kontsi yo, lazimu iredjeyi. Nge ili la confiance ya twamu, dje wamba kaya ula porte-parole wahe Orange, parti Orange. Ula baada ya mrehemu ula yafariki. Ulewa. Sha nga mikontsi kao yo utsongesa, wende urenge mirongoo, maudu kama nwaishia, sha kana hamba ukaya, kaila mirongoo ya sontsi piya, sha ya mwano, kaula mkontsi wahe Bambao, na izo ndrabo tsi mkontsi wahe Bambao. Mwisha ya mwana maya haya zonisa wandru. Mi tsina udjuwa na kentsi Mbadjini, au Fumbuni nipare wandru djambi kana, unu mkontsi wa Orange. Wasitake Orange piya. Rikantsi, neze bureau, ze instances za bureau régional, bureau national, zikantsi piya, wafikene ze ndrongoo izo, ngado rahabi, ka urongoa, urongoa piya. Iyo nde mana walo, mbalibala, mana walo hindrini, waso, non respect iliyo. E udjuwa ele wadji. Ukale wonga ka mweyezi, rangu 2016 hata djono leo pvanu, leo. Halafu rambe kana kartsukusole 2021, weya, ezidjiri yapvo ntsi zahatru. Kwatsi gouvernement. Kabashika tsama gouvernement, wanu nga wandru wasibuha. Ka wandru wasibuha, kwatsi ya gouvernement, kwatsi, hata hazini kwadjarengwa. Hazini kwadjarengwa. Takarisi de namna iyo. Djafari hata waroha, tolwa. Ula ka waroha ni namna ukana tsuka basi sisi karitsori kia watu. Basi sisi karitsori rume watu. Ngaritsaho rihentsi ze alama, rihentsi harimwa entsi yahatru mndru yatsange inu daho. Hayini mwanadamu ngu utadjiwa, riyasoma, riyasoma, yatsange pvapvi harimwa lidaho, ili daho lidjo udjuwa likane nuru wandru waelewe lidaho. Samahani, directeur, ye sharia shahe parti shionesa namnadje mndru yatadia zila fikra zahe parti, ani haka, kantsuelewa nayi, woniso amba kana mkontsi ula tsi nde parti. Ehe, ye hukuma hindri ikao ngamdjo renga, narambe twamu ukao nde aka mkalimani wahe le bundjilio linu. Pvanu usa suala ikao ngilo muhimu. Pvanu ke ze instance zahe parti ngizo hama kawaida, hama nde mna zonda zakaya. Ntsu amini ya ukaya ze ndrongoo zinu, au ze ndrongoo zila zidjo djiri he namna ila. Yani, sha ngapvo, e parti ngedjendao. E parti ketsu djenda mana ngapvo resha, ze ndrongoo djeni kaya, pvanu pvo udjo ka shama shikana maraisi, shikana matrésorier, she shama shidjende mfano, parce que hindri ka ula mkontsi, ula munanu, upanga kwa utsi. Yapvo ko munanu ka utsi, djeni ka uwana walo dahoni. Eka wana walo dahoni, mbaba katsurongoa, mdzadze katsurongoa, awena mutru fanya izo yandzao, wena badjao, wena badjao. Yapvo tatu ngapvo, kumpara ondro pia. Sika pvanu ngapvo wandru ikao, ukwandza wambilwe za kweli. Ukamba kazi ndrongoo tsi nde namna inu, lazimu zende namna inu. Ikamba tsi nde namna inu, ya huloba ya yo, apvo tsi udeya. Katabu ya yo, mkontsi kuja ufanye namna inu, lazimu ufanye namna inu, ili udo waswili. Pvanu udo kana ezi uye shindo. Ukamwa ezi, uri mama, ufuyi wabo, uri mdatsi, olewa. Parce que djo kufanya. Hakudja fayi wangu. Mwana Masani, wandzo yadjeze mbapvi, bo sema kalima, mwe, tsikandza nendjeze mbapvi, hususwan ndo pvande mwana mshe wangu pvanu, journaliste Faisal, wa, nadja tsitowa kaulu la shingazidja pvanu namba ukaya, ulo nkangu mwekevu. Apvo tsikandza nonese ukaya, pvala ko kwahaho, ye upve shahula, hashipvahuwa, hakakali. Ngapvo kari, leo karitsula, iwo shona shitsutosha, kiriri nike, wanatiti, wo tsidjwende ndi wa ma, ohe jirani. Bon, ondo pvande wona kandza ndji. Ngapvo pvande mwana baba nuwonesa ukaya, pvanu leo. Ani, narambe ukaya pvanu narambe se hama mse, e porte-parole wahatru, kadjafanya kidhwamana. Haka, yapvo, ye, aswili nge, kamwishi hali yamba pvanu, waka uhantsi coordination. Halafu wenda hata wa décaler ye ndini, parce que wenda hata warenge parti kamili. Na pvanu, idjo twamukinishiha. Mimi hama hami ngamhantsize cellule ze coordination, nalike Yahaya. Ngonele? Nalike directeur de cabinet. Tsimpaka. D'ailleurs, ye kidasturi, atswaki mshoka ya buba da monsieur le ministre, apvo ndaitwa. Nge kapvanu idjo twamukinishiha ka, nge kapvanu twamu yetsimo bavuni, yalalikwa djende ya officialiser ze coordination. Ye, zikiwa tutwamu utsudjo bewade wa officialiser coordination, utsuanga she parti kamili. Sikaza. Oh, suala langu mbese, yani ulewe ni msamba pvi, baada wafanya conférence ya mwando ni ya pvili, hama namna relewa, hama ye parti yunguha. Parti Orange yo, kedja paro unguha. Rangu mwando lete jura basayo. Ano udjo kawana mivurano, udjo lula mdrumshe mkana mivurano, leo ula leo kontsi pvala leo shinda djuwa yetsi. Ma udjo mlala mdrejila na shawila siku nsa kabala ula mivurano ukaya kapvatsu mkontsi wa pvwadzima, au kapvatsi mashi mshela wa pvwadzima la. Ngarishiliana wa pvwadzima, sino kada udja pvanu. Ngarishiliana wa pvwadzima, ngariko pvwadzima. Sha ibaki mbayo nukaya ila, ula mkontsi wakauluka ya hali, mwakauona haiba ila. Ngapvo wandru kawamba abdani pvanu wadji vudungoni pvapvi. Uwo nguwo sisi turu uparao, ukaye umkontsi wa ukentsi, uparihanihe. Ikwa na demo zipia rundani pvwadzima ila Orange, ila yaka funya nkode djau, ikende Orange ya funya nkode. Ridjuwe kaya he, ile unga mkosu djona mbio kaya, twamu nde porte-parole wahe Orange, kosu nambia kaya vice-président wa Orange ndo. Ha? Hawana bakana trésorier wa Orange ndo. Abo sunu saizo. Ha? Nuzi saizo. Wale wa, ushamusomo sa kaya porte-parole wa Orange ndo. Parce que wo andani, twamu wafanya korogo mirongo. Hamba sisi Orange kandole bila ravu. No? Si udjole bila ravu karta roswi. Sababu ni udjole bila ravu karta roswi. Wale wa. Hadja mkodo wa kalwa pvili, hamba ukaya sisi Orange, wanu wao, sisi sari, ekaya ye raisi wahe parti Orange, katsari mwa pouvoir nga ronga position. Ndo kadamruma. Sine rongowa. Sabu pvanu kamtsi wahara, mtsidjofanya dje parti dju. Hata ya hindri. Wahindri, wara ulo ni wahindri. Nde parti yatru besi. Kamke opposition, raisi ranyi mdje mdenge wa mwende mwayantsu wa mabani. Sisi, tsuhambia ukaya, kena uzia. Eka leo utwa mwandzo wa opposition, ya sezadji vuro opposition ya henda katsi mdjini hao. Hauka leo, ya mwandzo wa opposition, ya djivuro mdjini hao, djelo ya sawa katsi. Hau ya pashende Farantsa, ya katsi djalo hula. Warabi oda hula, oleo. Wasofua lengo, zo weze nini swa momri. Leo, sha sisi mwambio ka wa ujimlifu. Hawa 99% ye parti Orange. Ngamdjuwa ke parti Orange yo parti ya mashababi. Tsi lasi mashababi mponya, mashababi wasoma, walina ankili. Yokaya sisi karina udjuwa watrendeze mndru, ri mndru wareze kumuza mindru, baishe kadahundra. Ngamwamini uka kamdjahundra. Hundru, ba misha kjartosha. Hundra maudu tsena. Rihundru, babi, sha kidjartosha. Tsi hindru. Ha, tsi hindru. Eka leo ngasi mengo mitsanu. Na mndru ulo na mwaru kume. Ye mndru ulo kume hanikuwa mahambe maili ya maele bari sisi rushini kwa kwembe dzima. Ya kena uritosha. Kena uritosha. Kuna mdji. Yapvo eka ndjelewa nayi, mzingara yenda pvwinu, ngayini pvala he mkomori, twamayo Ah, twamayo mngu, mwana ula, ngasa mwe twamayo. Ngasara mwe twamaya. Ya ukaya no, raisi wa daula. Ngamdjohundra. Ngamdjohundra. Mtazamo ile mbapvi. Wala wafanya ila wamba ngwao pvadzima ni raisi wahe parti Orange, ngwao pvadzima naye. Nyinyi pvanyu ngamwamba nganyi parti, nganyi pvadzima ni raisi, yapvo rekenda. Ah, yapvo fasa wadu kaya sosi pia, ngasarimwa, rawala rasi, ngasarimwa, raisi wahe parti Orange. Kamdjasha parti Orange, yarongoa yamba, pvanu djao opposition, opposition djao, ule wao. Mami na suala nakandza nungani yapvo. Yeka leo, ye raisi wa hishima wahe janibu ya siasa ya Orange, Mohamed Daoud Rukiki, hafanya déclaration ukaya katsuhenda pvwadzima ni mwa daula. Enyi mwakantsi pvanu, ngamdjo mwangalia, hau ngamdjo hare makalima yao. Si wangu, rendje kautsi mingi mtule. Si wangu, si wangu, mongoni mwa maraisi wahe parti zilio harumwa entsi ya Komori, e raisi kao wandru kantsi washindana, waremana. Kiki. Wandru kantsi washindana wabakana, no, tsi namna iyo. Na yo nafikira maswala nde yinu, yo udjo uyelewa. Yeyo, yo uyelewa sema wandru wadji. Wandru wabakana, namlale, namdjuwe la. Sheke tsoka afanya déclaration yalo. Sha si ndo mpara, si ndo mwambia kana, akurai, na rajilani, kimagora, ruone, enga fanyao. Eze ndjema ndazi, eze mbi ndazi, ila tumo zuke ndazi, yo mndru kao yo uyelewa. Mwana manya haya bose kena mndru kwanzo ndjezi hapo. Basi kanani ndjezi ka, mtsike wa shanga humu, wala mtsike wa filifu, wale parti Orange, wo, yo tsi mouvement. Wanu ngapvo waluka mouvement hali. Kao mwiwono wakati wakaya, raha Mwinyi yakaudja yake gouverneur, waka mouvement ya Orange. Ridja ritsauwa rifanye parti, na wo parti yo mikontsi, mikontsi yo ngiyo pvanu, yontsi pia. Kapvatsi instance ya pvuza pvanu, harumwa wo mikontsi yo. Yapvo iyo, iyo kedjalawa ngiyo yapvo. Yapvo, haina décision iko urengwa, yo urengwa pvanu. Yo urengwa harumwa mikontsi. Haizo, sisi, si karidji udécider, mndru mdzima adécider amba djau. Sukantsi pvwadzima, rifikiri. Yapvo ika rifikiri pvwadzima, sina hama décision ndzima. Sha, eka mdja mndru mndru djana, rika mu gouvernement, leo karitsi, nusomba kana wo leo karitsi, pvale gouvernement, tsi leo lukumena wa ili wala. Pvale gouvernement, yo randzi pvontsi hata wapvo djuwe gouvernement kamili. Mana ntsi yo kende ya ministre bahi. Ika ministre, ika ministre bahi, ya mwende sontsi, yapvo yo ntsi tso djo kai paralysé kuka shina lukumana pia. Yapvo randzi pvontsi hata pvo dju, gouvernement ko shila ikini. Na uhura uko dji wima habwe ku, wima na matiti. Iyo nde mana wakuka uhura. Yapvo, mtsishangaye mwambe kana, haisha pvala kamtsaha gouvernement wandru kume wa ili. Kadero djari kia wandru 12 mwa mouvance ya parti 25. Sukari, 12 ndo djuka uka pvontsi pia tsunde kana zi 25 zunde haya. Ngapvo djulo ndjana wa ruhao. Yo normal. Sha ukana ngari défendre we principe ya rifanyia ye assises, ya djana ye référendum, ya djana ze vote, ya projeter maharenda o, yo ngari bakio attention djo hisa. Principe rake djaisa, émergence 2030 raka djawaswili, ngazo ndziani. Sha mtsi wake washanga wahumukana, ya wanu ngamkutuwa, ngamrowa, nganyi wahara, karitsi wahara djadjuwa. Amali mwamba, karina kaufungwa. Wafunguwa za bare. Ni ntsi yahatru. Ndi uri wa, rifanya sisi nda sina o. Sisi karitsina umanda sina CRC. Djeke ukana, hai, abo ngamdjuko, ngammanao nao, karitsumana nao. Karitsina umanda sina, daina, RDC. Wa udjaenge hao ngasi pvadzima. Sha, emikontsi yahatru ya kidaula, yo heni mnu ngutsango mbapvi. Mtsudjamba kana pvala katsi yapvo, ono nge yapvo. Kaza. Apvo nge ngarishukuriao, pvanu, mkontsi wahatru ikao, Mwenyezi Mungu adjaanlie waswili pvanu, sha ngarishukuriao, zimba za matangazo ikao ndeza waswili pvanu, na hubushiria imara ikao ndo shima kali anu, waya tafsiri, waya elewe izo ikao ndo randzo rambe, ndo mko pvwadzima, hasa waya parti Orange, no mko pvwadzima ili ridunge eraisi wahe daula hangao hangao, riwaswili harumwa izo ikao ndizo ra Tanzania pvwadzima naye, rangu 2016 hata mpaka dapvasa hata mpaka 2030. Iyo nde muhimu rakau ili wandru waelewe izo randzo rambe, na upara wananyasi wa Orange, upara wananyasi wa Orange wontsi pia, rike pvwadzima ili ndo shortsa hao. Rike pvwadzima ili ndo shortsa hao, riwaswili pvamdjo riwaswili, apvo nge, ngaromba ukaya kuse mfumo ujao, ngarupara wananyasi wa Orange, djeli rike pvwadzima, rihadisi zero zinu, marahaba mendji, ngarumshukuriao, marahaba, shukrani.